Raadio hääl Kristjan Hirmon, sa tulid ülikooli esimest korda aastal 1994. Siis oli see eriala, mida sa õppimas usid, IT. Ja nüüd, pärast vahepealseid tööaastaid ja tagasi tulekut avatud õppesse, lõpetasid sa sellel suvel turunduses Tehnikaülikooli ja said bakalaureuse kraadi. Palju õnne sulle tagantjärgi, aga mis sundis sind täiskasvanuna veel ülikooli tagasi? Esimene põhjus oli see, et ma ei taha olla oma peres viimane, kellel ei ole kõrgharidust. Ja kuna vanem laps käib täna juba kooliteed nii, et ta läheb viiendasse klassi, siis põhimõtteliselt ütleme, et see oht oli täitsa reaalselt olemas. Et ta oleks kindlasti ühel hetkel minust ette läinud. Aga mis oli nagu see põhjus, et siia majja päriselt tagasi tulla? Ma arvan, sellel kuidagi mingid pusletükid hakkasid niimoodi vaikselt kokku jooksma ja hästi suur roll selles on minu abikaasal, kes ühel päeval ikkagi võttis selle teema uuesti üles, et kuule, et sa oled ju kunagi Tehnikaülikoolis käinud, sa oled seal mingid punkte saanud ja tema ärgitas mind uurima, et kas need punktid on kuskil alles, kas nendega saaks tänapäeval midagi ette võtta ja nii see siis kuidagi läks, et läbi avatud õppe majandusteaduskonnas jõudsin ma tõepoolest selleni, et selle aasta suvel sain siin TalTechi aulas astuda lavale ja sain oma diplomi ja käepigistuse kätte. Ma olen tegelikult ühes asjas nagu väga halb ja see on mingite asjade siis sellises rutiinses järjekorras ära tegemine. Ma tahaks kõiki asju edasi lükata ja lükata neid kuhugi tulevikku ja otsida endale tohutult vabandusi, et miks ma ei peaks ühte või teiste või kolmandat asja kohe nüüd ja praegu tegema. Ja mul jäi selle kooli lõpetamise protsessis just nimelt siis praktika ja lõputöö kuidagi venima. Ja ma lükkasin neid siin paar aastat edasi. Tuli neid igasuguseid toredaid põhjuseid ja ettekäändid, et kõigepealt tuli COVID ja siis sündis perre teine laps ja siis ma oleks veel mingi 100 muud vabandust leidnud, et mitte hakata tegelema selle viimase osaga, ehk siis praktika ja lõputööga, aga kuna asjad läksid nii, et mu õppekava oleks lihtsalt aegunud, siis ma ikkagi võtsin ennast kuidagi käsile, tegin selle ära ja tõepoolest see vääris nagu lõpuks siia selle diplomi järgi tulekut. Kui sa majandusteaduskonnaga suhtlesid, tõenäoliselt sul olid ka täiskasvanuna teatud hirmud. Mis hirmud need olid õppima tulles? Ma ei tea otseselt, kas nad hirmud olid, aga see nõudis kuidagi enda sellist ümber häälestamist jälle, sest selle õppimise käigus tuli esiteks uuesti õppima õppida, et üldse nii-öelda ennast sellele koolilainele kuidagi sätida. Ja ma tegin tegelikult alguses nii, et ma võtsin esimesel semestril ainult paar ainet. Kui ma eksis, üks neist oli vabaaine majandusgeograafia ja ma võtsin sinna veel midagi juurde, et üldse vaadata, et kuidas see koolis käimise ja õppimise protsess välja näeb, kuidas ta mulle sobib, kuidas see täiskasvanuna oma päevaplaani mahutada töö- ja pereelu kõrvale. Et ma hakkasin niimoodi kõige vaikselt samm-sammult minema, aga ma ütleks, et koolipoolne tugi oli nagu väga hea. Et mida ma mäletan võibolla siis oma esimesest tudengiperioodist 90-ndatel, et siis tundus see kuidagi kõik olevat nagu ainult tudengi enda mure. Et kuidas sa saad mingit asjadega hakkama, kuidas sa jõuad õigel ajal õigesse kohta, mingid asjad esitatud, tehtud. Aga nüüd võibolla julged ka rohkem küsida täiskasvanuna. Aga koolipoolne tugi oli nagu selles suhtes väga hea, et kuidas õppekava vajalike aineid, kuidas seda kombineerida, mida võtta, mida mitte. Et seda tuge nagu koolipoolt oli minu mõelest hästi mõnusalt ja palju ja just sellist, millest nagu on siis reaalselt ka olnud selle õppeprotsessi juures igapäevaselt kasu. Mis mulle endale nagu hästi meeldis majandusteaduskonnas, et siin tõesti laoti hästi laiapõhjaline alus, just bakalaureuse astmes selliste teadmistega, mis võimaldavad sul siis tõesti minna õppima edasi, ma ei tea, rahandust või turundust või finantsarvestust, et kõike pakuti paras jagu,
ja teooria, noh, oli rohkem teoreetilisi aineid, oli rohkem praktilisi aineid, aga mulle just meeldis see, et ta on selline mõnus sümbioos nii teooriast kui praktikast, et sai kõike. Kui pikaks sinu õppetee kujunes lõpuks? No ma üritsin minna ikkagi nii-öelda tudemaks, et... nii palju kui võimalik, jah. nii palju kui võimalik, aga nii vähe kui vajalik, et... No sellest on nüüd päris mitu aastat möödas, aga ma tegin ikkagi oma need tunniplaanid selliselt, et mul olid korralikud koolipäevad. Ma lõpetsin raadios hommikuprogrammi 10:00, siis edasi juba väike paus ja siia majja loengutesse ja seminaaridesse. Ja ma nüüd jään sulle vastuse võlgu ja kui ma numbri ütlen, siis ma kindlasti eksin, aga mul oli ikkagi selliseid, ütleme, täiskoormuse lähedasi semestreid ka, kus oli tõesti aineid, ma ei tea, seal 6-7 äkki isegi deklareeritud ja ta on muidugi mugav, et sa saad ise selle tempo valida. Ja nagu ma ütlesin, et ma alustasin ka esimesel semestri ainult paari ainega, et saada endale see maitse nii-öelda suhu ja see tunnetus kätte, aga isenesest on see selline just ka juba vanemale tudengile, kes lisaks õppimisele ka töötab ja elab ka võibolla pereelu just selline mugav formaat, et sa saad ise selle tempo enda jaoks paika panna ja seda reguleerida. Ja eks ma mingites loengutes olin ilmselt üks vanemaid, kuigi oli ka minust vanemaid tudengeid. Ja kui ma nüüd uuesti kooli läheksin, siis ma arvan, et ma ei ole ka kindlasti kõige vanem inimene, kes veel ülikooli läheb. Aga jah, et ühel aastal sattusin oma hea sõbra kõige vanema lapsega ka koos loengutes käima, nii et oli selline, ütleme, täitsa põlvkondade vaheline vanuse vahe, mis ma arvan, et tegelikult jällegi arvestades minu igapäevatööd meedias ja meelelahutuses tuli mulle tegelikult kasuks, sest ma sain üsna lähedalt kokku ka endast tunduvalt nooremat inimestega ja natukene suutsin nii-öelda ka nende maailma pilti sisse tungida ja saada aru, et millised teemad ja millised asjad neid nagu tänapäeval nii-öelda rannivad ja huvitavad. Kahel korral ma pidin eksami uuesti tegema, ehk siis esimesel korral oli tulemus suuri ümmargune 0, aga eks seal oli sellist ajaplaneerimist. Ma ütleks, et minu enda puhul oligi võibolla see uuesti ülikooli tulek õpetas mulle just kõige rohkem seda ajaplaneerimist. Seda igapäevast kalendri paika loksutamist, kuhu ma mingid asjad paigutan, kuhu ma panen oma koolid, millised tunnid, millised loengud, kus ma teen ära mingi töö. Eks õppimist oli ja mu naine ütles ka kodus mõnikord, kui ta vaatas kõrvalt, kuidas ma näiteks kas või majandusmatemaatika ülesandeid lahendasin, et tema ei suudaks seda teha. Mingite ainetega siin see sama majandusmatemaatika, statistika, ma suutsin kuidagi minna nagu isegi natuke hasarti, et ma tahtsin neid hakata tegema, lahendama, nii-öelda tungida selle asja sisse, teha endal mingid asjad selgeks, et ma ütleks, et see on pigem selline kättevõtmise asi. Mis sinu jaoks see motivatsioon tolle hetkel oli, kui sa majandusstatistikat tegid? Noh, ma võin siin naljaga pooleks öelda, et üheks motivaatoriks oli kindlasti need arved, mida ma avatud õppes osalemise eest igal semestril pidin tasuma, sest ma õppisin ikkagi oma enda raha eest ja võibolla see on üks selline hea motivaator, et kui sa ikkagi reaalselt iga aine punkti eest maksad, mille sa oled deklareerinud, siis noh, sa ei taha lihtsalt, et sinu raha raisku läheks. Et seda motivatsiooni võibolla on ka täiskasvanuna jälle lihtsam leida. Sa tead, et sa õpid ise enda jaoks, mitte kellegi teise jaoks. Need teadmised, mida sa siit saad, neid ei saa sult mitte keegi ära võtta. Ja sa võibolla siis täiskasvanuna leiad või vähemalt mina enda puhul sain aru, et ma leidsin, et ma saan ka neid reaalses elus kasutada. Minu lapsepõlves oli hästi populaarne selline multifilm nagu mingid tüübid Prostokvašinost,
kes hakkasid koju kirja kirjutama ja siis seal oli ka nii, et kass kirjutas kaks rida ja koer kirjutas kaks rida ja lõpuks see poiss kirjutas ka veel mingi kolm rida. Ja siis kui ma sellele lõputöö algsele kavandile või sellele asjale, mis ma seal valmis olin kirjutanud otsa vaatsin, siis mul oli selline tunne, et täpselt, et see on samamoodi nagu Prostokvašina kiri. Aga ma ikkagi kuidagi vormistasin ta lõpuks nii ära, et kaitsisin lõputöö nelja peale ja praktika, mis siin salata, tegin siin samas tehnikaülikoolis, turundusosakonnas, et tehtud ja ise on rahul. Moodsas hariduses on sinu hariduse alles poolik kõrgharidus. See on poolik kõrgharidus, jah. Aga kui me liidame siia juurde elukogemuse ja praktika päris kohtadel, siis tegelikult ma arvan, et saaks nii mõnedki ainepunktid veel juurde, aga tehnikaülikoolis vähemalt majandusteaduskonnas oli üks hästi huvitav magistriprogramm, mis on võimalik läbida aastaga. Ja võib-olla digimuutused ettevõttes. Just, et võib-olla see on nüüd see, mida ma asun järgmisena noolima. Aga nagu ma ütlesin, teed on kõik valla ja nüüd on pakadiplom taskus, et siit saab ainult paremaks minna.